warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah Bu, perkenalkan nama saya Ronaisi Amanda. Saya mahasiswa keperawatan Universitas Andalas yang sedang menjalani program profesi keperawatan dasar klinik ya Bu ya. Baiklah Bu, pada kesempatan kali ini saya akan memberikan sedikit edukasi tentang batuk efektif ya Bu ya, dimana gunanya untuk mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan Ibu agar melegakan saluran pernafasan Ibu ya Bu ya. Kalau begitu apakah Ibu bersedia Bu? Ya boleh, saya bersedia. Waktunya kira-kira 15 menit ya Bu. Ya, Baiklah Bu, kalau begitu saya permisi Bu ya. ya. Siap Bu. Ya. Baiklah Bu, sebelumnya apakah Ibu sudah pernah melakukan teknik batuk efektif ini? Belum tahu ya. Belum tahu ya Bu ya. Baiklah, kalau begitu caranya yang pertama yaitu saya contohkan dulu ya Bu ya. Yang pertama yaitu caranya dengan ambil posisi yang enak, lalu Ibu ambil nafas dalam sebanyak 3 kali. Caranya yaitu tarik nafas melalui hidung, keluarkan melalui mulut. Cara perlahan, tarik nafas, keluarkan melalui mulut secara perlahan. Tarik nafas, keluarkan melalui mulut secara perlahan. Tarik nafas, lalu Ibu batukkan menggunakan otot perut ya Bu ya, agar dahak Ibu bisa keluar. Ibu bisa meletakkannya di bak bak sputum ya Bu ya. Baiklah Bu, kalau begitu silakan Bu, silakan saya tentunya Bu ya. Yang pertama, tarik nafas, keluarkan melalui hidung, melalui mulut. Tarik nafas, keluarkan melalui mulut. Tarik nafas, keluarkan melalui mulut. Tarik nafas. Ibu bisa batukkan. Apakah bisa dibatukkan Bu? Bisa ya Bu ya. Nah, silakan Ibu berkumur-kumur dahulu Bu. Bisa Ibu mengangkat tisu untuk mengelapnya. Nah, baiklah Bu, bagaimana perasaan Ibu, bagaimana apa yang Ibu rasakan setelah kita melakukan teknik batuk efektif tadi Bu? Alhamdulillah membantu sepertinya untuk mengeluarkan dahak. Iya. Ya. Mudah-mudahan Ibu bisa mencobanya. Ya. Apabila Ibu merasakan batuk yang tidak bisa dikeluarkan ya Bu ya, Dahak itu karena kan itu bisa menghambat pernafasan Ibu juga ya Bu ya. Nah, kalau begitu apakah ada yang ingin Ibu tanyakan? Paling itu Kak, memang harus berapa kali tadi saya itu teknik nafas dalam itu tadi? Harus 3 kali. minimal 3 kali. Iya, minimal 3 kali. Ya. Bisa mengeluarkannya ya Bu ya. Iya. Berarti minimal 3 kali untuk nafas dalamnya baru saya batukkan. Iya, batukkan menggunakan rongga perut. Rongga perut ya Bu ya. Iya. Nah, kalau begitu jika tidak ada yang ingin Ibu tanyakan lagi, saya itu saja ya Bu ya. Iya. Jika tidak ada yang ingin Ibu tanyakan lagi, saya akan mengevaluasi, memberikan
memeriksakan dada ibu sebentar ya Bu ya. Ya. Ini sih ya Bu. Iya. Baiklah Bu, saya kira dari hasil pemeriksaan saya tadi, dahak yang ibu yang ada di rongga tenggorokan dan rongga dada ibu sudah mulai berkurang ya Bu ya. Ibu bisa melakukannya ya Bu ya. Baiklah Bu, kalau begitu saya permisi dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.